Сожалеет ли подчинённый Ахмеда Закаева о своих радикальных высказываниях в адрес чеченских демократов и призывах к их преследованию и расправе? Или это его очередной тактический ход, чтобы сместить с себя внимание? Вместо цитат из Корана в ход пошли даже чеченские пословицы. Можно ли поверить такой резкой смене риторики исламского религиозного радикала из французской Ниццы? Как вам кажется? Напишите, пожалуйста, ваше мнение в комментариях. И большая благодарность от Чеченской демократической партии французским правоохранительным органам за их бдительность. Салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга, махкахой, вайнах. Нохчийн цхьа кицанца доло лаьа суна вай къамел а. Вай дай олуш цхьа кица ду-кх: хьалха ца хьожуш, ког ма боккхийла ахь, юха ца хьожуш, дош ма олийла ахь, аьлла. Вай тахана йолуш йолу технологиций ахь деш долуш долу къамел а, кхозлагӀниг хезаш волуш бен деш дац иза, цхьамма запись еш хуьлу, и кхолла а, тӀехь ала а, хьуна тӀехтоха а, массо а агӀор а кӀело еш деш хуьлу дукха долуш долу къамел а вай вовшийн, хӀинца технологи, к сожалению. Хьо цхьаьнций къамеле ваьллачу хенахь а, ахь къамел дечу хенахь хьайн къамелан ахь дола дан дезаш хилар гойту нахана вовшийн юккъехь вайна тӀекхуьуш долу дешнаш, вай олуш долу хӀума а, мел деш долуш долу къамел а дӀаяздеш ду нехан. Хьайна ца везаш мостагӀа и велахь а, ахь олуш долу дош а ахь ларйичи, ахь аьлла долуш долу дош деши делахь а, ца аьлла долуш долу дош кхин а деза ду хьуна. Стаганна цунна юьхь-дуьхьал ахь аьлча, цунна халахетар долуш, цуьнан сий тӀекхойкхуш долуш долу дош а, ахь букъ тӀехь Ӏаш алар, и чӀогӀа кхин а чӀогӀа хала ду хьуна. Къаьстина хьо кхечу къомаца хьо къамел деш велахь а, хьайн къомах, хьайн мотт, гӀиллакх-гӀуллакх девзаш волуш волу стаганна хьо лера кхин а доккха сакхтий ду хьуна, гӀиллакхехь дац хьуна, оьздангалла яц хьуна иза. Хьо цунна хьалха диканиг хир вац хьуна цкъа а, цунна хьо лахара хетар ву хьуна, аьтта кӀезиг хетар ву хьуна, хӀунда аьлча ахь хьайн къомах волуш волу стаг ахь сийсазвеш, аша олуш долу дош а, кхечу къомах волуш волу стаг, зуда а, уьш хьоьх кхердар бу хьуна, цундела нах кхардуш волу дош ала ца деза. Хьо цунна диканиг хир вац хьуна, хьо цуьнан мостагӀа бен вац хьуна, ахь хьайн къомах волуш волу стаг а, и ахь сийсазвахь. АллахӀ субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь: «الفتنة أشد من القتل», – боху. Ахь деш долуш долу фитан, адаманна деш долу фитанна, иза вералла чӀогӀа ду боху. Ахь маттаца деш долуш долу фитанна, и ахь стаг вералла чӀогӀа ду боху. Лукъман Хьакиме хаьттина хиллера боху, дегӀа тӀехь уггаре цӀена меже муьлха ю аьлча, мотт бу элира боху. Юха дегӀа тӀехь уггаре боьха меже хӀун ю аьлча, юха мотт бу элира боху. Ахь цунна кхетам муха ло аьлча, дика лебахь, цӀена бу и, гӀо лебахь, боьха бу и аьлла. Иштта ду, лераме махкахой, вай яхь, юьхь йолуш, хьайн къам лардеш хила везаш ву.